ただいま新幹線ホームにやってまいりました。乗車中の新幹線はのぞみ406号東京行きです。品川まで乗車してまいります。ただいま名古屋を発車をいたしました。それでは車内放送をお聞きください。ご利用くださいましてありがとうございます。この電車はのぞみ号東京行きです。途中の停車駅は新横浜、品川です。この電車は全車禁煙となっております。車内でおタバコはお吸いいただけません。携帯電話はマナーモードに切り替えるなど周りのお客様のご迷惑とならないようにご協力をお願いいたします。駅および車内への危険物の持ち込みは禁止されております。新どころや小売にお気づきの場合は乗務員または駅係員までお知らせください。また車内で緊急事態が発生した場合は直接乗務員でお知らせいただくか客室にある非常停止ボタンでお知らせください。 Welcome to the Shinkansen. This is the Nozomi Super Express bound to Tokyo. We will be stopping at Shin Yokohama and Shinagawa Station.
では熱海を通過いたします。グリーン車の車内サービスの終了のアナウンスが入ります。それではお聞きください。新横浜に停車いたします。それでは車内アナウンスをお聞きください。まもなく新横浜です。横浜線、相鉄新横浜線、東急新横浜線と市営地下鉄線はお乗り換えです。今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。新横浜を出ますと次は品川に停まります。We will soon make a brief stop at Shin-Yokohama. Passengers going to Yokohama, Sotetsu Shin-Yokohama, Tokyo Shin-Yokohama, and the Yokohama lines. Please change trains here at Shin-Yokohama. We will depart shortly after arriving at Shin-Yokohama, so please be ready to get off before the train stops. Thank you. まもなく品川に停車いたします。それでは車内アナウンスをお聞きください。まもなく品川です。山手線、京浜東北線、東北高崎常磐線、東海道線、横須賀線、総武線と京浜急行線はお乗り換えです。今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。品川を出ますと次は終点東京です。We will soon make a brief stop at Shinagawa. Passengers going to the Yamanote, Keihin Tohoku, Tohoku, Takasaki, Joban, Tokaido, Yokosuka, Sobu, and Keihin Kyuko lines. Please change trains here at Shinagawa. We will depart shortly after arriving at Shinagawa, so please be ready to get off before the train stops. Thank you. 枠ないんじゃないかな、そうすると。品川に到着しました。いや、ないね。本日の動画はここまででいたします。それではご視聴いただきましてありがとうございました。